Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no tus noob lawv ntaus ntses na, coj nej mus saib lawv ntaus ntses seb. Li cas, mus saib lawv ntaus ntses na. Nej nrog nrog kuv caum peb mus saib lawv ntaus ntses na. Me ntxhais puas txawj os? Play. Wow. Dawb vog xwb yom. Koj ntsuav puas ploj? Tsis ploj, txog taub hau tus. Koj tsum tuav, muab cov no quav quav coj los koj tuav li no. Es koj muab koj sab tes sab no mas koj tsum muab tes quav li no, qhov tes kaum npuab ntawm koj no mas koj muab coj los khuab qhov no. Ces koj sab tes mam li mus faib qhov ni, faib tau lawm ces koj mam muab koj sab tes no coj los tuav qhov no. Koj tuav tau no koj mam ntaus, nws thiaj li khwb zoo os. Cwj kawg. Kuv siav. Ob tug. Leeb ntau kawg. Muab lub ko los rau ib lub. Pas kheem, pas kheem. Tus ko luj zog yom. Ib co dawb dawb pem ko yog tsi? Thwv twb tsis liab sav cov no liab liab lawm. Tsis liab mas, tsis liab mas. Cov nkaus nib no. Pov khawm nkaus ib lus 40 tawm phav. Es ho, twb yuav tau muaj dej ntau dhau. Tau lem na. Nws nyob hauv no pas duv muab nws roo roo. Tsis qab nas pas duv tsoo pas duv, pas duv twb los tawm. ปล่อยมันไป Ob plaub rau xyoo. Li ko mas tau tom ntej na. Tus tsua tawm tom koj lawm. Cas koj niam tsis nrog ploog los koj na. Hluas kawg. Lawv loj cov cov hnub kuv nuv. Koj muaj qe thiab tus koj na. Me tus luj kom tus miv. Me tus luj kom tus miv. Xoom tuaj. No ces neb pais sua ces tsis tais tab. Tsheb. Tsheb zoo. 20 thoob yees qhuav ne, tsis muab daus tso ntawm no. Daws lub qe rau koj. Tsoom sim ob tes pem ko khuav dlhau. Koj tsis muab luag khi ces koj ib vas ces koj ces daws tuab ntws. Qe tias, Raj Xais koj txhob txwm ua kuv los. Ab tsi, ab tsi, pab puas yog? Pab, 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 pab. Ntsheb os, ntsheb os, ntsheb txhom, txhom. Ntsheb tes caus koj ces ntsheb tsis kov li. Ngaug, poj nais ngaug tig. Poj nais tus, poj nais tus hauv caug. Tsis tau noj ntev heev lawm. No, nws sib tom, koj saib kiag lub taub hau no yog koj paub loj loj. Taub hau pas dub lub cev tsis loj npaum pas nig lub cev. Pas nig phav khaij, pas nig phav khaij ces loj peb nti. Ua cas ib pawg. Kub tw, tus ntses no kub tw pob taub no. No tsis muaj kub tw, tus no. Kub tw ntses ncau no, kub tw ntses loj loj muaj kub tw, cov hauv qab no muaj, cov hauv qab. Tus no kub tw nthuav nthuav. Cov no ces rau ncauj zaum hauv dej. Pom nws ua lub qhov ncauj tuaj tso peb, tso peb, tso peb. Koj tau pab tau. Pais lawm, pais. Puas nyuaj? No puas nyuaj? Sawv mas, tsis tas koj yuav zaum na. Sawv. Sawv tsees mas. Nqa koj sab tes tuav, sab ib sab tuav tus lub vas, sab tid tso. Muab qhov ni, koj sab neb tuav mas, sab tes neb tuav qhov ni, muab qhov ni coj los khuab. Tsis tas khuab sab mus koj, khuab no koj lub sib no. Ua kom luv luv lawm mas yog koj paub ua ntev ntev, ntses twb tawm, ntses twb tawm. Ua kom pob taub khi kiag tim ko, tub ntxiv. Nej vas ntawm no khwb, kuv hab cas ua ntej vas vas lawv qab kuv. Tooj pas duv tawm no tooj. Tsis tas yuav khuab no ntau na, koj khuab me me ais xwb. Koj muab koj sab tes, sab tes koj lug kuv ni, kuv qha koj, koj saib koj paub. Los qhia peb ntaus vas. Ni, koj tuav lawv tiag tiag ne, koj muab koj sab tes qhov ni, sab ni sab tuav, muab koj qhov ni khuab rau ni. Ces koj muab koj qhov sab, qhov ze ze ntawm koj na, qhov ni khuab ntawm koj no los lawm, yog koj ntaus plaub fab na, koj tsis ntaus peb fab, yog koj ntaus li ni, koj sab tes tuav li ni. Koj sab tes faib lawm kom txhua txhua rau ni lauj, ces koj muab qhov ni, koj sab tim no sab tuav tom no, tuav li ni ces peb sab li no, hwj mos peb tig. Tom ntej tus pas, yuav tus pas. Tsis nco qab li Xais hais. Ntxiv li koj lawm mas. Tuav sab tom, tuav sab huv mas. Tuav sab huv no. Sab tes tuav koj sab tus taw huv no, sab tes tuav. Koj khuab ob txum ne, khuab ib sab xwb, khuab ib sab vag xwb. Koj sab tes koj tuav tus taw vag ntsug. tuav mas, tuav plaub fab ces ua li koj, ces sab no koj faib, koj ua li koj ntaus plaub fab koj sab no faib, ces qhov no yog qhov tuav koj, tuav no ntsis sab tod tuaj tuaj ne. Txav txav li koj nyob hauv. Xav koj tais laus sim ntaus, zoo hlua qhuav. Ntaus mas tuaj nqug lus los koj ntaus tuaj hu zeb tsiv koj mas. Nws ko los mas ne. Hlua nplawm neeb ya huv neeb. Neeb zeb nkaus ob leeg tub txij hos. Twb nqa 15 tus pais tso ntag. Saib tsis los ntawd. Peb yuav 200 tawm txuas ntau tab sis laib ob thoob. Ntses hauv na los. Ntaus plaub ceg ces koj tsum pov li ko. Tsab tsav plaws koj ntej hauv ces tsis muab ntses muab koj tsab. Koj tsum faib kom lub vaj nws nthuav xwm xwm yees thiaj li. Nthuav ntag. Tau kiag rau qhov ntses tau tau no koj na, tus nplam tom no tes ntxawm pais khuab los. Kuv niam paub. Rub qhov ntawd los khuab tais laus sab xub pwg. Tais laus qhuab tais laus. Ntau. Na, nthuav koj. Puas mas ntses. Mas ntses. Pab ntses. Nyuj, xav ntshe nyuj khiav tuaj mus nrhiav nyuj. Yog dlaig ces nqis mus. Nqis. Caij no nyuj muaj qhov nyaj luaj xob maj nrhiav nyuj pauj yees mas. Nyuj dab xwb nrhiav tau sai sai zoo. Yog mas tab sis nyuj muaj mob. Kawg teem cov laus ntawd ne, teem pog yawg lawv ntawd ne. Neb tsis hais teem kom ntev zog rau qhov yeej yog nyuj dab mas teem peb xyoo no tsis ua li ces xyoo no teem li cas. Yog twb teem ntev mus koj mas kawg tau. Pab xais nqis pem, tub qe tsis paub rau tub qe muab tsub tsub ntxuag tag. Nqis pem. Cov no tsis ntshai plawm plab, tso plab ntej. Ua ko cov pas ywj tsis tau muaj li ko tsis mob. Pluj nqis pem, twb thaum muaj pob ntoo dai. Ko ces mas pas khaub xwb ntag. Nkawd tsis muaj nyuj ho. Tsis muaj. Nyuam phawj na. Me yog neb tus pem. Neb cov ces lawv tes ntxawm ntaus tes laus ntaus mag ntses na saib. Lawv cov tus, lawv xoom tus tib. Ua yog koj tseem kaj npaj koj ces koj yoo xwb. Ntses twb ploj muag mus lwm qhov ntev. Lub nyob mas nyob qhov tib tib no. Xav los kuv nyob koj ntaus plawv. Xav los. Tsuav maj mam los. Kuv ntshai tus nyuam koj poob. Nej tus Vaj Neeb na, Paj Ntxheb na. Nej nyiam qhov twg? Nyiam tus luj tus miv. Tuav hauv koj, koj tsis tuav ces tuav txoj hlua. Ntawd, ntawd koj mam tuav. Pas nis pas mas na. Koj tias koj tuav ne. Tshuaj tshuaj thiab. Nws tshuaj qe. Ntag ntag no pas duv, ntag ntag mas. Ntag ntag mas yog mas pas duv, pas nis mas tsis tshuaj ntag. Lawv koj nws nrug tag. Yog tsau li koj. Ob tug koj nrug dej tas phooj ntxawm tsis au koj na. Ha. Tsis mag txog. Laus, ntshe los tom koj ha. Laus ntshe tom koj ha. Pais tub ntwg os. Ceev faj na, nws tuaj tuaj lawm ces nws tsis pum pem tsev tuaj ua si na ntxuv ke. Tsis tab sis tau no coj diam kuv nyob ces koj tau koj tau. Tshuav koj koj mam khi mus. Tsis rau kuv yog los pluj ne. Neb yuav tsheej nkauj mus txhom ntses. Pais los pais zuj. Tawm puag tim ntug koj. Tau plawv, tau plawv, ntses tawm. Ntses paub. Tau ces ntau rau quav rau ntsis thiab. Lub ko tsib chim thiab. Lub ko ze nkawd twb hiab hiab ib nyuag ntu. Nqaij tshaj ntxiv paj ntaub. Pas kis nyab, ntsuab ntsuab yog. Pas kis nyab me me aiv. Ntxhais yuav da dej. Tam no ces Laus thiab Ntxhee nkawd los mus ua si. Tso pov hauv. Laus qhov ncauj zij tas no Laus. Pov vauv, pov vauv li tsab hais. Pov cuag av, pov cuag av. Pov cuag av, pov cuag av. Pov vauv, pov vauv. Ntshai mas. Cov koj ua pob ua pob mas tsaus dej cov koj twb coj. Xaiv, tuav nws kuv ntshai nws poob dhau ib pliag nej mus hua tsis yeej nws. Nws tsis pub nej tuav nws lawm. Neb tsis mus nrog dab tswb nkawd dob kab. Ub, pem ne. Tsis coj me nyuam tuaj pab cas zov. Ntau ntxiv, ntau ntxiv. Ib los ntau tub. ถึงโบสถ์ขั้นสุดท้ายเลยตรงเนี้ย Mas mas, pas nis. Tiau tiau. Wow! Mas rau plaws. Mas tus nyaij. ค่อยใหม่บ่ทัน Tias khaib mais npuab tha ntawd.